Rosario. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato. Mibait king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ding limang misterios king ligaya. Ing mumunang misterio, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno. Idala mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng makatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, pakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Maria Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangilturian at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, daptan mu sa pu iti king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pamuklat a amanu. Kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaorasan, ban maus king kekatamung patulunan ing nuan a apostol ning Ginu, Santiago. King keyang pamamilatan, idaun ta la ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Panalangin a pamagsadya. Ginu ming Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangamenatbus kekami. Sisisian mi mangapagkalungkutan ing tutung masakit king lub mi, ing sablang marok a depat mi. Uling kang Dios ming lakwas kaluguran, mangapalalu kami king sablang nanu. Inya pin tatantu kaming matibe, e na mi yuman paliwas mangapikasala keka, nung saupan mu kami king mal a grasya mu, ampon lisian ming irayu ing sablang makauli king pamikasala mi. Tatantu na ke mang magkumpisal ampon tuntunan mi ing utus at parusa a bunga na ning kasalanan a depat mi. Ibat king aldo ngeni, iyawad ming patawad keka. Layun naman maniwala kaming masakit king e mu kami kasalanan patawaran. Uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Lalam at isipan dakum, patatagan mu kasalpantayanan mi. Saup mu ibie sa kekami ing e at kamatayan, ikang aligat santungan, ikang sandalan kasalpantayanan, Kang Jesus ku kelalalan, ing e at kamatayan, ikang aligat santungan, ikang sandalan kasalpantayanan, Kang Jesus mu kelalalan. Panalangin a pamuklat. Dios a Ginu mi, alang angga ing pakalulu mu. Nune mu pu king kasaupan mu, ala keng arapat nanuman, at ala namang kaulian a masanting ing dapat mi. Ban king upaya niting novena a pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka at king kaluguran ming apostol at kekaming patulunan. A nung kaninu mi pikakautangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka. E mu sa papansinan kalugud-lugud a Indu ing beyatan ning kekaming pamikasala. Ngeni, sisisian mi namang mataktak, at king mitmung kababan lub, ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang kasalanan mi. Aduan mi iti alang-alang king lua nang kalugud-lugud ning malinis mung Indu, at alang-alang king martiryung dikilan na ning patulunan ming Apostol Santiago. Layun apangintuliran mi sana ing samban da ka't purian kambe na, king ligayang alang kapupusan karing banua. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O binang tapat a disipulo ning Dibinong Maestro Jesus, a birian nang piniling metung karing mumuna nang asyas ning keyang banal a Iglesia. O Ibpa at pintakasi ding bininyagan, miparalangan ka sana karing sablang karinan, misaplala ka sana karing mal dang tau, antimong bantug dang patulunan. Matula kami kekang patulunan, king nulaman karin, karinan keting yatu ding kekang deboto. Ayan da ka at parating pagdulapan. Pagamu-amu ming aduan, pagkalaman mu kami, ditmu man. King pangaintuliran dang tinggap ding e pabilang mung deboto. Palsintan da ka, kagum da ring kekeng talasuyu. Gagalang da ka, mangapagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu ing mayubu mung kalam at ing maligaya mung lagyu. King kekang saup, patibayan mu sana ing lub mi. Malugud ming patulunan king nuan a kasalpantayanan at takut king Dios. At pakiabutan mi sa king mayupayang Ginung Dios, ing ipagkalub na kekami ing kalam a aduan mi king kekang kapamilatan kaniting novena. Nung makaligaya keka at makakayap karing kaladua mi't katawan. Amen. Ing pamamasa ibat king Ebanghelyo agpang kang San Mateo. King pamaglakad nang Jesus king bebe ning dayat malat ning Galilea, ikit no ring aduang mikapatad a magliligo, i Simon a meyaus Pedro at i Andres a wali na. Mibabaldug lang lambat king dayat malat at ngana karela, "Tara, tuki ko kanaku at gawan da kayung magliligo karing tau." Kanita mu rin, likuan do ring karelang lambat at tinuki la kaya. Ibat karin, sinulung na pa ing keyang pamaglakad at ikit no ring adua pang mikapatad, i Santiago a anak nang Zebedeo, ampon i Juan a wali na. Atilu king karelang bangka kayabe re i Zebedeong tata ra. Lalarinan do ring karelang lambat, inaus na la naman deti Kanita mu rin likuan de ing bangka kang tata ra, at tinuki la kang Jesus. King ditak a penandit, mitmung katahimikan tamung migunam king amanu ning Ginu. O maligayang Santiago, a king kamumulan asiwalang dimdam mu king Divino Maestro, inyang pilinan na kang maging disipulo na, agad mung inari king lub mu king tuki ka keya. Sikwil mung agad ing kanwanan a yampang na keka ning yatu, at pati na ing pamilya mu. Ban lubus kang magdaun at sumuyu king Dios, alang kapupusan a kapasalamatan ing babie mi king mayupayang Ginu. Kaniting kalam a depat na keka, sasaplala ra ka at babantug. Uli ning ganap mung kapamintuan at katapatan a lub a inablas mu keya. Balamu pin kekaming patulunan ing pangakulaput mi king karing silung na ning pita ning laman, at ing pangasukul mi king sinta ming sarili. Iyang makasumbagal king kapamintuan mi king kaburian ning Dios, at mamintu king mayupayang aus na. Pakiabutan mi sana king Ginung Dios ing matapat ming lub king keya antimo ika, ban king upaya na apatad mi at siran ing taling gagapus kekami. Uli nita, mikabus kami king sablang makaibie batabat king pamanyuyu king Dios. Pagkalaman mu ke mang metung a masampat a pamaningid king tigtig na karing kekaming pusu, ba ming apakamalan at apamintuan ing kaburian na antimo ika, ban keta, nung ayapusan da ka king pamanuki mi kang Jesus keti king yatu, makapakiabe na ke man keka, numabang tangal keya karin banua. Amen. Panalangin karing balang aldo ning nobena. Pamiparangal kang Santiago. O nuan a Santiago, mitmung kaligayan king bansang Espanya at niting balayan, king bie at kamatayan, ika pung aligan, malunus, mantabe, kekeng patulunan. Tulid at tampa ing kekang tetagan, keka peniwala na ganap a tepangan, king ba mung arapat Espanya ya ngan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King ba nang ablasan ing pagalmu't puyat, ibat Jerusalem meko yang linakad, Emperatris banua, indung lusuk wagas, ba na kang dalawan, Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a pangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu, apostol miraun lubus king buntuk mu, kildas ning pataram uli na pin Kristo. King kaba ning bie mi ing kekang amasdan, balayan ming Betis, sinta, keka yang lingapan, kaniti nang balen, sariling dangalan, ing binie mu keya, bokasyon lang dakal. Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king bie at kamatayan, ika pung aligan, malunus mantabe, kekeng patulunan. Responsorio. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka o apostol, uling ikang minunan diling minalduk king kalis ning Ginu. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan ming patulunan, inya sa't ngeni parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ipanalangin mu kami, o nuan a Santiago. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios, uli ning pakalulu mu, binie meng talapamilatan ing nuan a apostol Santiago, alimu ning kayarian Espanya, nune pati na keni king Betis, ing balen ming sinta. King keyang pamamampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nang dumpa. Ipanigapu mi pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabut ming nabangnan ing tune katahimikan alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding kapasalamatan ding makatuki kambe da ring karelang pamilya. Kenneth and Annie Tumbukon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Hiyamizu, Yoli Churukubo, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Apung Tina Yuson, Judy Simeon, Manuel Epepania, Michael, Annalisa, Marvin, and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Manilyn Lemen, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Melody Mendoza, Bong and Melay Danan, Bensi and Victor David, Vincent and Juanita Regala, Brian and Marlene Leiter, Pablo and Reynaldo Giao, family of Maria Roque Gomez, Marilu Arante Andreas, Paul Wadman, Adgran Guanlao, Gemma Serrano, Jerry Guanlao, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Kane Diala, Narding and Trising Bautista, Melanio and Priscilla Giao, Marpi and Aina Giao, Antonio and Zeni Asuncion, Dondon and Arlene Asuncion, Mariel and Ray Alfonso, Alvin and Marie Asuncion, Eduardo and Mirna Manlutak, Nelly Parico, Ramses and Mary Grace Inco, Eduardo Yumul, Efren and Baby Alfonso, Rosario Gasa, Catherine Mendoza, Paul Jeremy Lopez, Clayton Gabriel Batak, Boy and Meng Ocampo, Edwin and Cheryl Gasa, Doy and Marife Alfonso, Lito and Melda Regalado, Bong and Marly Guevara, Rosario Gasa, Emilio and Maribel Gabriel, Rovi, Joan and Hugo Gosum, Lauren and Marivic Sunglao, Edwin and Cheryl Gasa, Victor Consuelo Mendoza, Renato and Lydia Sakdalan, Rainy and Eunice Gabayeron, Albert and Ludi Sason, Pedro and Josephine Serrano, Dondon and Yeyet Serrano, Renante and Hilda Sapanta, Emily Bitug, Bitug Gosum family, Michael and Michelle Miguel, Ray and Sioning Bitug, Pranyas and Drew Gosum, Danilo and Annabel Daag, Mikey and Delia Daag, Alden and Claire Columna, JR, Jonah, Juan, Angelo, Samuel Regalado, Lito, Melda, Milelet, and Darwin Regalado, Felipa Rodriguez, Socorro Graham, Canlas family, Cart Clarence Gosum, Crystal Serrano, Efren and Emily Santiago, Dayanara Con Fernandez, Giselle May Guevara, Angel Yumul, Roel and Katrina Diwa, Jesus and Yolanda Tayag, Jeffrey and Joshua Tayag, Jocelyn and Joseph Lacap, Adolfo Garcia, Lazaro Santiago, Juliana Parico. Kayadwanan da di Rolando and Catherine Sebastian, Arlene Claire, Franz Aldrin, Nina Ariana Sebastian, George and Fat Torres, Emily Di Giacomo, Wimiskil Cremery, Engineer Marvin Regala, James and Margie Saprin, Dave and Maricon Starwalt, Orlando and Gloria Chipe, Rico David, Ramon Soriano, Tricia Ann David, Ian Benedict Soto, Maria Bernadette Soto, Jennifer Kalilung, Norma Parbo, Alan and Lisel Bitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Titus and Ana Marie Parbo, Stephanie Marie Ubuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Basilides David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, John and Teddy Quizon, Jason Reyes, Ashley Shia, Princess Serrano, Leo Campo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanito Mañalac, Regala family, Virgilio and Vivian Lapira, Maxine Caballa, Brian and Catherine Ocampo, Dong and Leslie Mañalac, Clarita Mañalac, Marino and Nancy Mañalac, Emiliana Taruk, Aris Osorio, Teresa Osorio, Danilo and Annabel Daag, Junior and Seni Almario, Arsenio Alfonso, Maribet and Mau Troy Coleria, Maria Tofe Coleria, Mirna Manlutak, Rita Manlutak, Lani Lin, Danilo Serrano, Loreto Ocampo, Lolita Shia, Maria Analisa Arceo, Reynald David, Rosario Gasa, Catherine Mendoza, Corazon Marukut, Daryl and Lala Guevara, Edby and Eded Gosum, Aida Mendoza, Jeffrey David, Janus Richard Cancio, Rene and Imelda Consualdo, Richie Rivera, Virgilio Manlutak, Marlene Inco, Edna Santiago, Elisa Canlas, Elsa Castro, Eric Santiago, Christine Gosum, Elvira Dumaparit, Joseph Santiago, Claire Rambulat, Edwin Santiago, Emmanuel Santiago, Maria Teresa Coleo de Pampanga, Maricel Granda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Felix Dizon, Gloria Dizon, Estrelita Soriano, Epipania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Marivic Manigas, Christopher Gasa, Enrico Magtoto, Victor Lagman, Ben Lagman, Anthony Parico, Marivic Manigas, Juliana Parico, Jerry Inco, Teddy Calma, Gorgona Meseti, Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Behata Conenaro, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Kate Villa, A.D. Robinson, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Priscilla Aguilar, Ellen N. Romero, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Bitug, Leonilo Venceslay, Orit Ofstein, Jordana Miseti, Orlando Colala, Estrelita Soriano, Nancy Purigay, Luciano Aguilas, Auring Tayag, Herminio and Eric Mañalak, Ann Pring, Pamilya Monteo, Glenn de la Mines, Aro Guanlao, Myla and Romel Gopez, Janie Abicia Mireli Siason, Lawrence John Renz Perez, Gigi Zuniga, Mitzi Simeon, Francis Ocampo, Florencio Pineda, Eddie Lopez, Chris David, Romeo Cancio, Eufrancia Valencia, Carmina Payawal, Betty Romero, Edgardo Serrano, Nestor Cunanan, Vincent Gosum. Para karing meangu bie tamung kapatad, Medalia, Rene, Hamilcar, Felicidad, Melanio, Antonio, Angel, Amparo, Cesar, Alvina, Felisa, Marcial, Romel, Angel Ubri, Camilla, Dolores, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Santiago, Virginia, Rodolfo, Jacinto Junior, Magdalena, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Humbilina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, John King, Among Popong, Mylene, Magdalena, Zoilo, Gregorio, Catalina, Jacinto Junior, Teodulo, Roque, Macaria, Dominador, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Rodolfo, Among Jose Giao, Paulino, Patricia, Doctor Benvenido, Loreta, Roberto, Belen, Flora, Constancia, Rodolfo, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Jose Senior, Simeon, Isabel, Lauriana, Ligaya, Irene, Abel Senior and Junior, Rosita, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Bernie, Lolita, Sani, Sara, Fausta, Julita, Pablo, Eduardo, Paulito, Amado Senior and Junior, Milagros, Romulo, Marcos Junior, Ireneo, Rosalina, Julieta, Pedro, Maria, Consuelo, Alicia, Gregoria, Margarita, Enrique, Hermie, Marcelo, Maria, Cristina, Pasencia, Celedonia, Mariano, Maria, Rick Jason, Emiliano Cordero, Cristina Angeles, George Santiago, Teresita, Macario, Agustina, Pacifico, Pablo, Primitiva, Reynaldo, Margie, Laika, Ireneo, Purisisima, Leonila, Carmen Sibug, Maxima, Erasmo, Gregorio, Maxima, Ambrosio, Rufo, George, Henardo, David, Jerry, Moises, Juana, Julieta, Wilfroida, Melchor Senior, Puring, Josephine, Elpidio, Marciana, Eugenio, Lucita, Virginia, Rolando, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Gerardo, George, Carmelito, Wendy, Pasita, Alejandro, Benita, Ireneo, Quirino, Ignacio, Pablo, Mario, Asyong, Lucia, Dolores, Eduardo, Maming, Emilio, Josefa, Benito, Anito, Josefina, Regina, Ernesto, Tess, Felicidad, Triopino, Corazon, Dominga, Rufina, Apolinario, Veronica, Domingo, Concepcion, Pedro, Mercedes, Celestino, Rolando, Leonila, Elizabeth, Rodolfo, Corazon, Noel, Remigio, Estrelita, Pacifico, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, matula tayu pung umpisan at bubuklat ing 9 a aldong novena para king kekatamung patulunan i Santiago, para king daratang nang kafiestan. Kaniti pung pamagnovena, malugud tang idaun at ipanalangin, mumunan dili na sana patuloy na katamung liligtas ning Ginu kaniting COVID-19. Na sana ingatan na la ring familia tamu at iting balen tamu keti Betis. Kadua pu, manalangin tamu na sana maging mas matatag ing kasalpantayanan tamu king Ginu tang Jesucristo na minaus kang Santiago ban tuki kaya. At katlu pu, na sana dinan na katamung kababan lub at pasensya, ba tang misasanmetung king pamanyuyu kaya. At panalangin tala pu ring kapatad tamung atyu abroad, na kayabe tamu pu kaniting novena misa, balang aldo reng mamasa pung mumunang pamamasa, wa pin deng mialiwang komunidad na taga Betis atyu kareng aliwang lugar ning yatu. Pakipanalangin tala pu, lalung-lalu na ring king Paris, ring atyu king Paris ngening aldo ngeni. So, idaun tala pu reting intensyon tamu, reting panalangin tamu. At king mitmung kababan, anyaduan ya ing pakalulu ning Dios, ba tang maging karapat-dapat kaniting banal a misa, ba tang maging karapat-dapat kaniting kekatamung pamanaus at pamagnovena king Dios. Yagkas ta pu miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kaniti pung mumunang aldo ning novena, abe-abe tayang purian ing Ginung Dios. Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo, et in terra pax omnibus hominibus. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung antabayanan na kami ning sala ning kekang katutuan, painturu king kekang kayarian, busal ning yatung mitmu karing sala a e a salang king keka. Kristiano ya ing lagyu at ing ebanghelyung kekeng ikaliligaya. Mananu na sanang ing lugud mu, gawan na kami agpang king keyaus mi. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. A reading from the book of the prophet Isaiah. Thus says the Lord, Woe to Assyria, my rod in anger, my staff in wrath. Against an impious nation I send him, and against a people under my wrath I ordered him. To seize plunder, carry off loot, and tread them down like a mud of the street. But this is not what he intends, nor does he have this in mind. Rather, it is his heart to destroy, to make an end of nation, not a few. For he says, "By my own power I have done it, and by my wisdom, for I have shrewd. I have moved the boundaries of people, their treasures I have pillaged, and like a giant I have put down the enthroned. My hand has seized like a nest the riches of nation, As one takes egg left alone, so I took in all the earth. No one fluttered a wing, or opened a mouth, or chirped. Will the ox boast against him who is with it? Will the sow exalt itself above him who reared it? As if a rod could sway him who lifts it, or stop him who is not wood. Therefore the Lord, the Lord of hosts, will send among his fat ones leanness, and instead of his glory there will be kindling like a kindling of fire. The word of the Lord. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana migsalita, Ibpa, Ginu ning banua't yatu, pasalamatan da ka, uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalinu. Wa, Ibpa, uling iti ya ing sarili mung tula at kaburian. Ing sabla binie na kanaku ning Ibpa ku, at alang makakilala king Anak nune mu ing Ibpa, at alang makakilala king Ibpa nune mu ing Anak. At detang birian na ning Anak makakilala kaya. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At mayap a bengi mu naman karing tutuki king kekatamung live streaming, karing pibale-bale da, abe da ring familia. Lalung-lalu na pu ring kapatad tamu atyu karing aliwang bansa, at ngening bengi, lalung-lalu na ring atyu king Paris, France. Mayap, e ku pu balu, abak ngeni karen o bengi, mayap a aldo pu kekayu ngan. Atin pung bayu keng misa ta ngeni, ikit ya siguru. So, ngening aldo nga iti, balang aldo ning kekatamung novena, den pung mamasa reng kapatad tamung atyu kareng aliwang bansa. E ke pu akilala itang memasa nandin. Banjo, ninu na itang memasa? Okay. Sorry, e ke rin dimdam. Ay, nana ku. So, anyway, kapatad tayu pu ibat king Paris, France. So, dakal a dakal salamat keta pung memasa. Dakal a dakal salamat kekayu. Gaganakan da ko pu kaniting novena at ding intensyon yu ilang panalangin mi. Kadua pu, atin kung buring ikumpisal kekayu. Sinabi ke pu ini king Consejo de Santiago, ining kekatamung PPC. Akasabi ke pu i Van, ing mamahala karing mag-marshal tamu. Uling ya dakal ya karanasan Manila ampong kai. So, migdesisyun ke pu, dan tauli migdesisyun ku, i-cancel la pamu reng paring kinumbira kaniting novena misa tamu pu. Panupaya yu pu, so sibianan ku na la ngan, detang paring tinangu, i Among Freddy, Among Ervin, pati Among Ed, na minunan diling tinangu, pati Apung Dong, first time pu king bie kung sibianan ke i Apung Dong, e da ka buri. E ka pa kumbiradu keng piesta mi. So panupaya yu pu, kailangan tang gawan ini, ing interes tamu pu, wa pin ing health tamu ngan, kalusugan tamu ngan pu. Ngaku pin ku pu kekayu ing nyang milabasan a Domingo, e ku buring malyaring ning milyari king Apalit, kaybat fiesta, mika-COVID ing metung a familia, miyawa la ring metung a baryu, mig-lockdown la ring aduang baryu karin king Apalit. Uli na ning ating memisita. So, sabi ku pu karing pari, panupaya yu, para kekayu, para kekami, e ke pa tanggap bisita ngening fiesta mi. Ing gawan mi pung kapagmasusyan keng fiesta ngaku, subdued, silent, private ya mu. Itamu mu pa mu pung magfiesta. At atin yang masanting bunga ining gewa tamu pung e tamu mengumbirang aliwang pari. Na ing bunga na, rening aliwang kapatad tamu king aliwang bansa, ila pung akumbiran tamung mamasa on that first reading king balang misa niting novena. Ita pu ing kapalit na, at metung ya pung masanting at manyaman a kapalit. Ali itang e ta la buri reng pari, ali pu. Sabi ku karela, keng tutuking fiesta pu, sana pu asahan kung makapunta kayu, potang medyu normal na ing sitwasyun. Kaya ngeni pu, medyu sasakit ing sitwasyun tamu pu. E yu isipan mag-relax ta na, okay na, ali pu, ali pu. Mas grabe pu ngeni, mas dakal la reng miyayawa kaniting coronavirus. So, paganaka pu, e yu kakalinuan ding kekayung face mask, ampong magpatuloy ta pung mag-social distancing. Okay. Munta tamu pu keng Ebanghelyo. Itamu pu anting ordinaryung tau, maralas kikilalanan ta la at lalon ta lang anting matas deng mangaragul a tau, reng biasang tau, reng taung atinan ampong ating sasabian. Ilang pipilinan tamu, ilang lalon tamu, ilang tatangalan tamu. At detang taung e biasa, e makaing matni buntuk, ordinaryu mu, or mangalati, ali naman tang e ta la lalon, pero pwede ta lang ilele, pwede ta lang e pansinan, pwede ta lang kalinuan. Den mung mangaragul ampong matas a tau, ilang maralas kikilalanan tamu. Ita pu ing panlalawe tamu. Ing Dios, kaniting ebanghelyo, sinabi na, ali, ing Apung Ginu, panupaya yu, panupaya ku, aliwa ya pu lawe. King Apung Ginu, deng mangalati, Deng medyu maklak buntuk, deng mayna, reng musmus, ngana, reng anak. Ilang tatangalan na at kikilalanan na ning Dios at didinan importansya king bie na. Deng mangabiasa ampong matalinu na para kekatamu number one la. Well, ali na no man lilele ning Apung Ginu, pero mas una na la reng mangalati ampon deng musmus. Nang eksplanasyun na nini, sinabi na pu minsan ning propeta Isaiah, "Ing paralan ku," ana ning Dios, "aliwa ya king paralan yu. Ing pamiisip ku, aliwa ya king pamiisip yu. Ing isipan ku, malaut ya king isipan yu." Ita mu pu ing eksplanasyun akakit ku. Ing panlalawe na ning Dios, aliwa ya king panlalawe tamu. Ing paralan na ning Dios, aliwa ya king kekatamu. Ing isipan na ning Dios, e ne kalupa ning isipan tamu. Maralas ing isipan tamu pin, reng mangatas, deng biasa, ing mayan, masuelu. Baligtad ing Apung Ginu. Obat makanyan, obat makanyan ya lawe ing Apung Ginu? E ku pu balu. We just have to live with that. Bisa tamu oli, tanggapan tamu ita, at mabibie tamu agpang kaniting katutuan ning Dios. Na ing Dios aliwa ya paralan, ing Dios aliwa ya pamiisip. Alimbawa pu, obat aisip taya ning aliwa la ring mamasa, obat deng kapatad tamu at familia tamu abroad, ilang kumbiran tamung mamasa. E mi pu inisip ini, itang e ko kinumbiran deng pari, e ke inisip ini. Paralan ne pu ning Dios. Paralan ne ning Dios. At lawen tamu pu. Nanu kayang mensahe na niti kekatamu? Ngaku pin pu, we just have to live with it. Tanggapan tamu na makanyan. Aliwa ya ing paralan ning Dios. At ba ming akit ita, ngana ning Ginu, pasalamatan da ka Ginu, ing linihim mu iting katutuan kekaming maralas biasa ampong makaipanlalawe king metung at metung. Linihim mu. Neng kayi pu ba tang akit ing katutuan, kailangan kalinuan ta pa mu ing akakit tamu. Neng kayi kalinuan ta pa mu itang araranasan tamu at panintunan ya ing lalam, ing katutuan ning talagang kuwentu. Makanyan ya pu parati paralan ning Apung Ginu. Neng kayi mimisip tamu, obat kalulu ku, obat e na ku gawan makwalta ning Apung Ginu. E mu aintindian ita. Pero mekad, minsan keng bie mu, migising ka, "Wow, Ginu, salamat pu, e ku makayang makwalta. Simpli ku bie, payapa, at masaya. E da kalupa reng dakal a makwalta." Ta makanyan? Neng kayi isipan mu, obat e ka mituki ketang makanyan? Obat e da ka payagan tuki ketang makanyan a lakad? Then, abalitan mu namu, retang linakad, ating milyaring matsura karela. Then, kanita mu pa aisip, "Wow, wa pin pala. Salamat king Ginu." Uling atin yang akakit ing Dios nang maralas e tamu akakit. Atin yang pamalak ing Dios na maralas malaut king pamalak tamu. Nya king pamibie-bie tamu pu neng kayi magitang mas malalam, maging mas payapa, maging mas masaya. Itang e ka magbase king nanung akakit mu, nanung maswerti, nanung maswelu, ali pu. Pag-aralan me, manaya ka, munta ka keng mas malalam, ba mung akit ing talagang kaburian na ning Dios. Amen? Amen. Obat makanyan ya paralan ning Dios? E ku pu balu. We just have to live with it. Anggat e tamu aminan at tatanggapan ini king bie tamu, kalinuan tamu na biasa tamu, dakal ta balu, megaral tamu, makanyan tamu. Ali pu. Neng kayi pu tang aminan tamung, "Ginu, dakal ku pa e balu. Ginu, dakal ku pa dapat akilala keka. Ginu, dakal ku pa dapat aranasan keka. Potang makanyan ta panlalawe, akit tamu, mas simple, mas payapa, mas masaya. Dinan da ko pung konkretung alimbawa kang makarine pu. Apansin ku ining tauling aldo, at na ku pu kapali buntuk. Saguli mimimua ku. Neng kai, dadahilan ku namu itang matas ku sugar, diabetic ku. Nya istung mikapali ku buntuk, saguli, agul. Minsan pu, napun pa yata ini. Migising ku pung kaybat siesta, alas 2. Uli pung pilan benging mapagal, aminan ku, mapapagal ku keng Netflix. Bayu ya pu kasing TV ku e. Smart TV. So, anyang Sabadu, karin ku pa mika Netflix at atin kung atyempuan sine. Anggang alas 3 ing ganing aldo. Akarine pu. So, mipatudtud ku pung kaybat megtu, migising kung alas 2 ning gatpanapun. Anyang lumwal ku king kwartu, itang paboritu kung sapatos. Paboritu kung sapatos. Uling pung ikaming diabetic, mabaya ke bitis e. Saguli masakit ka bitis, anya dapat deng sapatos mu malambut la, bayu la parati, bang kanita, e ka delikadu pu, sumesugat ka bitis, kareng diabetes e. So, ini ku reta sapatos ku, balamu rubber shoes la pu, keng lambut, pero matuling la. So, pagmisa ku la. Nikit ke ing metung, makabaligtad ya, mingalako ya tali, at itang metung e ke akit. Penintun ke, nikit ke king eran, at anyang ikit ke king eran, aru, atin neng busbus keng arap. Metung ing ginawa kareni, ngaku, dening sese kung asu. At deng atsu pu king babo, retang aduang poodle, i Diego, i tatang, ampo i Monsi, itang anak. Ating mahilig mamialung kareng tsinelas, itang anak, i Monsi. Talaga pung mibua kung tambing, manguli sa, "Monsi! Monsi!" At ini pung Monsi, balamu tau ya. Ot anyang ikit na kung mimuan pung mangulisak, ay, itang iki na, minta ne lalam nang bitis. Sinalikut ne lalam luklukan. Ay, keng mua ku pu penintun ke, pemaligtad ku reng luklukan, yang linwal ya, itang sapatos ita, itang pemalu-palu, pupuli yang galalam. Anyang katipa ku pu lalam, ining metung ku pang asu, i Kenji. Maragul ya pu i Kenji. Makatakutan la reng choir ampo reng knights ning akit e. Medagul. Pero maganaka ya pu ita, e manget. Anya pung ikit neng babarugan ke i Monsing alang tuknang, linundag ya at kinawal na ku bitis. Maigpit. Kanita ke pa mu pu ikit. Kinawal na ku bitis, maigpit. Balamu e na ku buring makono ku makatalakad. Balamu pipigilan na ku, balamu sabian nang, "Panupaya mu ne, Among, e mu ne babarugan, anak ya mu." E na ku pu talaga binili. E na ku binili. Anya pung mimasmas ku, ita nang bengi. Kasi pu potang mapali ka buntuk, dapat palto mu mapali ka pin buntuk. Ta makanyan, gambalu mu ala na ka king lugar, palto mu pa rin mapali ka buntuk. Anya pung benging mimasmas ku, ngaku, wow, wow. Asu ya pa ing tinuru kanaku para maging mahinahun, mapagpasensya, at mapagpatawad. Aku na tau, pari, megaral. Ipakarine ku pu. Asu ya mu ing pinigil kanaku, tiruanan na ku maging mapanupaya at mapagpatawad nga saguli mu. Ita ing pasalamatan na ning Ginu keng ebanghelyu ngeni. Pasalamatan da ka, Ginu. Ing pisyag mu karing musmus, karing mangalati. ing kayapan mu at selikut mu karing mangabiasa. Kauli ku pu nandin, linwal ku ngening abak, migradyu kami. Sabian tamu, asu la mu. E ku pu balu makananu keng aruan ining asu ku. Mipagaga ku pu, ali kening asu. Mipagaga ku ding Kaybat ku pung migradyu, inaus na kung koya ku. Ining pangane mi pu, inaus na ku ning uling susubli na itang saken kanaku. Ita pung minuna kung pickup, anyang salida kung bayung saken deng kapatad ku. Bat ya pu karing kapatad ku, saken ku. Sabi da, bie mu ne kang koya. Accountant ya, ala yang saken, bayung mikasaken. So, binye ke pu kang koya ku. Ing gewa na pung koya ku, e ne pepapalit lagyu, anggang pilan ya pung banuang atyu kaya, e ne pepapalit lagyu, makalagyu ya pa rin kanaku. Dandin pu inaus na, nabeng inaus na ku, na, babalik ku ne keka ing saken, ngana. Bakit, koya ku? E ku ne makailangan aku. E ku ne pwedeng gamitan, ngana, lalabug na ku mata. So, pisyalan ke pu nanding gatpanapun, takwentu na pin. Me-opera ne mata, meayus ing glaucoma na, pero mag-deteriorate ne ing metung, ngana, malabug ne akakit, ngana. Pwede na ku man mag-jeep, pwede na ku man maglakad. Dalan mu ne ing saken, ngana. E ku ne kailangan, ngana. Salamat namu, ngana. At maayus ya yan, e ke pepaburen, kaya, so. Bali pu ing ikit ku, tang kanita ining koya ku ngeni at nakekatakut kaya. Balamu yang kadwa ming tatang. Istung sinabi nang, "Matutut kayu, serista kayu." Istung manutus ya pu, mangalgal ke ngan. Istung panagkasana kami, masyas yang kami. Nandin pu ikit ke, balamu anak yang malating magpaalam na, 72 years old ne pu, 73. Magmakalunus. Balamu ikit keng anting metung a anak a malati na ala nang akarapat king bie, anya susurrender na ngan ing egana-gana. And for the first time pu, ikit ke i koya ku, balamu at ne kababa lub. For the first time, ikit ke i koya ku, balamu at na kasaya. Atin ya sigurung adiskubre i koya ku na e ku pa balu. Atin ya sigurung aranasan na ikit na ing kayapan at kapayapan ning Ginu ngening tutuan ne. Pasalamatan da ka, Ginu, ing pepahayag mu reting bage karing musmus at selikut mu karing mangabiasa. Amen. Gampanan tamu pu ngeni ing induction da ring aduang grupu. Masipag magobra para kekatamu, para king parokya tamu. Mumunan dili reng Ladies of Charity, na manimuna pu karing social projects tamu, pamanyaup karing pakakalulu, karing special children, deni pu ilang manimuna kekatamu. At ding metung pang grupu na lulto ngeni, ilang number one ngeni keng, e ku naman sabian na mumunan dili, pero lulto la pu ngeni kasalukuyan keng sitwasyun tamu, deng Santiago Apostol Media Group or ring SAMG. So, kilalanan tala pu, panalangin tala, kaniting aldo na maindak la ring karelang opisyalis. Ngeni pu, magmula ing pormal a pamitalaga kareng talapanimuna ning Santiago Apostol, Ladies of Charity and Media Group. King aldong iti, matula ya ing parokya nang Santiago Apostol, uling binendisyunan ne ning Ginu ing keyang balayan, kapamilatan da ring masipag a talapagobra. Ila ring mepili ban sumuyu king panyulung ning bie kasalpantayanan at bie antimong mayap a Kristianu king kapagsubukan na ning bayung panaun. Mepili la, bista't man karing karelang kakulangan, antimong tau, king lugud ning Apung Ginu, ila mu naman ring mipanuanan, ing pake ra e pansariling kanawan, ing kapakanan ding karelang miembru, kambe ning mabilug tang parokya ning Santiago Apostol. Agkatan da kayu pung panalangin tala deting tinangu king aus ning Ginu. Ngeni, ausan ku la pung tunggal-tunggal, balang mayaus, lumapit la king altar. Ladies of Charity, Officers, President Marlene B. Bustos. Vice President Marites R. Ducut. Secretary Crescencia B. Roque. Treasurer Susan B. Manluta. Auditor Purisima P. Bituin. Liaison Officer Herminia D. De Leon. Ila pu ring bayung officers da ring Ladies of Charity. Ngeni pu ausan ku la ring Santiago Apostol Media Group. President, Asian O. Ocampo. Vice President, Kian Clark P. Ortiz. Secretary, John Paul R. Santiago. Treasurer, Mark Christian S. Salalila. Auditor, Sian David R. Agabao. Liaison Officer, Eriga Zamer C. David. Adviser, Stephen Ramses L. Hinco. Deti, oren pu ring media group. Salamat, Ating Jessica. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, atyu kayu ngeni ban pormal yung tanggapan ing tungkulan a mipatung karing kekayung pago. Pakatandanan yu na ing kekayung tingwanan a yaus maula ya, ing obrang kekayung dikilan, e para kanaku, e para karing sarili yu, nune para king ikaligaya ning Dios keti king balen tamu at parokya nang Santiago. Ngeni ipasiag yu ing kekayung tangu king kasuyuan. King balang metung a kutang makibat kayu, Opu, tatalaga ku ing sarili ku. Pagitas ing wanan gamat, ipatung ya karing kekong pusu, tanda ning katutuan at kabanalan kaniting kekayung tingwanan. Tatalaga yu ing sarili yu ban gampanan iting banal a obra king mitmung kababan lub at sipagan. Tatalaga yu ing sarili yu ban patutuanan ing kasalpantayanan Kristiano kapamilatan na ning tungkulan a mipagkatiwala kekayu. Tatalaga yu ing sarili yu antimong instrumentu na ning Ginu, ban miras karing mililele, malilili at malalakwan king lugud ning Apung Ginu. Ing Ginung Dios, idala na sana king kaganapan ing inumpisa na karing pusu yu. Talakad ta pu ngeni at abayan yu kung panalangin la reting kapatad tamu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pauli ning lugud mu't pakalulu, tinubud me kekami ing mal mung Anak, ban manatad kaligtasan king pamisundu king tungkulan a kayang gimpanan. Memili yang mapilan a maging kasaup na ban magsilbing asias ning kayarian a telakad na. Aduan mi, bendisyunan mu la deting anak mung pinili, ban maging tapat lang talasuyu ning kekang asikan. Ibalabal me karela ing Banal mung Espiritu at ituru mu la king dapat dang dikilan king mitmung kagiwan at katapatan. Ban kapamilatan na ning ganap a pamisaup-saup, ing pamag-ari mu magluid ya king parokya mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi, ing kekaming batu at santungan. Amen. Palakpakan tala pu at dinan mayap a oras. Malugud tala pung idaun ngeni reng intensyon tamu't ding panalangin tamu. Ilapit king Dios ding sablang taung buri tang ipanalangin, lalung-lalu na pu ring manyawad karing kekatamung panalangin, lalung-lalu na reng lagyung mebasa nandin karing intensyon tamu, pati na pu reng lagyung dinaun da reng tutuki king kekatamung live streaming. Lalung-lalu na pu ring kekatamung Ladies of Charity, ing buung organisasyun da, ring mialiwang miyembru da, pati na pu ring kekatamung media group, ing SAMGI, ano ya? Nanu ne ing SAMGI, atakalun keng bigla. Santiago Apostol Media Group. At iyabe tala pu karing panalangin tamu deng mag-wedding anniversary i Antonio at Rebecca Cabral, at ding kapatad tamung mag-birthday i Lorica Kalilum, Enrique Jimeno, Dominador Sebastian, Zenaida Mendoza, Clarita Nuki, Julia Rona Mendoza, Aaron Vitug, Alice de los Santos, Arda Mendoza, Marilyn Kiambao, at Julia Serrano. At lalung-lalu na pu reng kabalen tamu, reng kafamilya tamu atyu king abroad, lalung-lalu na ring king Paris, France. Tahimik tala pung at malugud idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, ituru mu kami king kekang paralan. Ibuklat me kekami ing panlalawe mu. Ban kanita king mitmung kababan, king mitmung kapibabatan, agyu ming tanggapan at arapan nanuman babie mu kekami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain ning kekang banal a Iglesia. Mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na keng sumulung king kasalpantayanan at kabanalan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lelangan me ing metung yatu at kekang babayu at parangalan kapamilatan na ning kaluguran mung Anak. Anya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngaming ngan kakanta. Banal ka, O Ginu, Dios nang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing banua, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kataas-katasan. Hosana, Hosana, king kataas-katasan. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing banua, king kekang ligaya. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan tayu pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo datang ya pa king kawakasan ning panahun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan ning panahun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan ning panahun. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglabu kaming kapagmulalan at kapurian, potang akakit mi ing gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya, aleluya. Amen, amen, aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe talang panalangin deng familia tamu atyu karing aliwang bansa, lalung-lalu na ring king Paris. Panalangin tala pu reng kapatad tamung masakit, deng alang obra, deng pakakalulu kaniting panahun. Kalinuan taya pa mu pu reng intensyon tamu, maralas tanung pangadireta. Ganakan tala pu reng taung magkasakit kaniting kasalukuyan. Kabang pangadyan taya ing panalangin, tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, samban ya ing lagyu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami. Ibpa mi atsu ka Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti murin. Matula tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da na bisang mag-communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you ever. Amen. Minsan pa pu kikilalanan tala, pasalamatan dening grupung me-indak pu ngeni, reng opisyalis da ring Ladies of Charity, ampo ring Santiago Apostol Media Group. Mayap a oras pu kekayu ngan. Kaybat na ning misa, atin la tang sidyang ditak a pamangan dening grupung areni, misalu-salu la kening gulut pu. Detang mipagyu, managkat na ku na naman, e, bayu. Sabi ku, e na ku managkat pasibayu, e, darakal la ring kay, sorry pu, at pasalamatan ku la naman pu reng migdalang lamak keng aldo ngeni, sardinas pu. Bali pu, minisip ya pu ing fiesta committee na dapat aliwa ya ing selebrasyun tamung fiesta ngeni. At ing metung a isip da pu, wa pin ing mamie lamak kareng ngan sisimba keng fiesta, pandinan lang lamak. Iti pu e ya relief, lamak ya, balamu grasyang ibat king Apung Ginu. So, keng fiesta pu, mamie lang supot a abias, ampo pang dilata. Itamu pung mamie dilata, ring fiesta committee ilang mag-supply keng abias, piabe-abe tamu pu keng 25 pamie, midinan tamu ngan pu, itamu ngan simba keng 25, midinan tamu ngan lamak na dinaun yu pu keni. Pakisabi ku mu pu, ing lamak ala tana pung kalupa na ning Paskung offertory. Basta't karas yu pu, tahimik yu nang idaun kening arap at mabindisyun na pu potang offertory. Okay, so, salamat pu. Bukas ing lamak a idaun tamu meatloaf. Deta mu pung murang meatloaf, retang Spam, ham, ano? Ali pu, ali pu. Ating naman murang meatloaf pu, ilang idaun tamu bukas. Ban kanita pu, mialiwa la reng latang tanggapan tamu, potang pamie la ring lamak. Okay? Kaybat, deng pasalamatan tayu mu naman pu ing Barangay San Agustin, na midaun, kayabeng midaun kaniting banal a misa. Bukas pu reng mantabe, wa pin deng Barangay San Juan Nepo, kaybat pu deng Apostolado ning Panalangin, ampo reng Mirabilia Dei Choir, Music Ministry, ampo pu reng Betisenians king Australia. Deng kabalen tamu pu king Australia. Down Under, tama kanyan. At nanu pa pu. Keta pung schedule ming pemie ning fiesta pu, atin pung ditak pamagbayu, July 18, Sabadu ya pu ini, wa pin ing Ilug Betis Clean Drive. So, itamu pu, lalung-lalu na reng kayanakan, agatan ku la, anggang manyungkit tamu mung basura kening ilug, kening lele na ning kumbentu pu. At sana magumpisa iti king consciousness tamu na parati yang lilinisan, e manugse basura kening ilug tamu. Subukan tayu pung biayan pasibayu ing ilug tamu pu. Kaybat itang hydroponic seminar, potang gatpanapun ya pu kaybat na nita. July 18, Sabadu mu rin, alas 2 ning gatpanapun, deng mumunang batch na mag-hydroponic seminar, mananaman e gagamit gabun. Anya pung minuna sabi ku tsalima, pero nikit do pu ring munisipyu, masyadu lang dakal nung tsalima balang baryu. So, panupaya da pu, tsatidwa pa mu balang baryu. Tsatidwa, retang minunang adwa, ila pang mag-seminar. And then mag-schedule tamu pung aliwang Sabadu para karetang second batch. Okay? So, i JL, balu no reng makalista kareng barangay. So, tsatidwa pa mu pu balang barangay ding mag-seminar. Okay? Kaybat pu, papabalu na ning Immaculate Conception Academy. E ku balu no karne ini, Guagua or, yeah, Guagua ya. Yeah. Ongoing pu kanu ing enrollment da, Monday hanggang Sabadu, alas 8 hanggang alas 5 ning gatpanapun. Immaculate Conception Academy. At pasalamat ya pu mumunan dili ing Fiesta Committee, panimuna na pung Tonton Torres. E pa man pasalamat ne kekatamu king suporta at saup na bibie ta karela. Ini pu metung yang importanteng announcement kareng barangay chapels. Balu ku pu peksabian da kayung mangolekta keng baryu yu, tsa 15,000 ing bulan, anggang abayaran taya ing kekatamung sound system. Ngeni pu announce ku, nung nanu nang akolekta yu anggang fiesta, deta namu pu ilang tanggapan tamu. So, nung nanu nang akolekta yu anggang fiesta, Kusang lub pu ini, ala kong pipilitan. Itang bisang mamie para sound system tamu. Angga na karin. Kaybat na nita, tuknang ta na pu. Pero e ta tutuknang manyawad pa rin karing aliwa, uling atin pa rin pung utang, oneng maniwala ku pu, ditak ne mu, ditak ne mu. At king saup-saup tamu, na anggang e ta na mamuersang makanyan, karing kai atakpan taya pu ining sound system tamu. Maragul ku pu kasalpantayanan kekayu, maragul ku kasalpantayanan kang Santiago, maragul ku kasalpantayanan king Apung Ginu ing e na katamu paburen. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu. E ku pu tatanggian ding sasaup, ali pu. Bisa ko pung sumaup, mamie ko pa pu, uling atin ta pang utang. Ing patuknang ku namu itang sapilitan magkolekta tamu king baryu. Dapat kusang lub retang bisang mamie, reta namu pu ilang tanggapan tamu. Okay? So, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan at kaluguran da ko ngan pu. Talakad ta pu king tauling panalangin. Para pu karing Para pu karing personal tamung intention. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Tauli pung paganaka pala, inumpisan taya pu ngening aldo ngeni ing novena 5:30 ning gatpanapun. So, makanini ne pu ing schedule tamu kareng misang gatpanapun, e ne alas 6, e ne alas 5 neng Sabadu ampong Domingo, alas 5:30 ya ngan balang gatpanapun. At ngeni pung novena, aldo-aldo ing misa tamu balang alas 5 ning gatpanapun. Siyempre pu, aliwa yang schedule itang kafiestan. So, dakal a dakal pu salamat kekayu, lalung-lalu na pu reng tutuki king kekatamung live streaming. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. Deng kay Legion of Mary pung. Sige, sige. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.